Na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na gowani a skaniyan na makapmi'raj. Na miyaaloy niyan, ya Allah, ino a biyaloy ngka so Ibrahim alayhis salam a di ginawai ngka skaniyan, Khalilullah. Giyanan i sipat o Ibrahim alayhis salam. So Musa na biyaloy ngka a di ngka skaniyan di mimbitiyarai i Kalamullah. Antonaa, tig iyan, mambo i rk akn? Na aya smbag o Allahu Ta'ala sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, poon a tig iyan imanto, poon a tig iyan imanto na so ingaran akn nago so ingaran ka na taman sa kapakatalingoma o bangkit na di dn makapmblag. Giyoto mambo i inibgay ron, ipnonoto o Nabi sii ko Allahu Ta'ala. Biyaloy ngka so Ibrahim a ginawai ngka. Biyaloy ngka so Musa a di ngka di mimbitiyarai. Biyaloy ngka so Isa alayhis salam a pphakawiyag sa miyatay na antonaa mambo i rk akn? Na giyoto i smbag o Allahu Ta'ala, poon imanto i tig o Allahu Ta'ala na taman sa kapakatalingoma o bangkit na so ingaran akn nago so ingaran ka na di dn ai makapmblag. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Aya bo a paratiyayaan ka na la ilaha illallah, da on a giyangkaya Muhammad na di dn tarimaan o Allahu Ta'ala so tawhid o taw. Aya bo a katarimaa o Allahu Ta'ala sii ko tawhid o taw na Muhammadur Rasul. La ilaha, pakadaan ka so langowan taman negative. So langowan o bagr, langowan o kapakagaga o shay, makhluk, na pakadaan ka. Negative. Illallah, inonta bo so Allahu Ta'ala. Aya maana niyan na so langowan o shay, mapnggolawla ngka na pakadaan ka oto, da dn a ba niyan kapakagaga. Illallah, na maito mala a pama na langon sii ko Allahu Ta'ala. So bo so Allahu Ta'ala i pakagaga. So langowan taman na kagaga niyan. Da a makinanglan o Allahu Ta'ala tinabanga. Giya. Negative, positive. Muhammadur Rasulullah. Ogaid na giyangkai so sabaad ko manga ulama, na giya tig iyan na kna o ba sompat sii sa giyangkai alfaz a giyangkai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ogaid na adn a silent words a matatago sii a tig iyan. La nabiyya ba'da, a giya negative iyan. Da a pakatalingoma a nabi ko oriyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammadur Rasulullah, giya positive iyan. La ilaha, negative. Muhammadur Rasulullah, la ilaha, negative. Illallah, positive. La nabiyya ba'da, negative. Muhammadur Rasulullah, giya positive iyan. So giya i manga loks ami nago manga pagari ami, oman i isa sii sa giyangkai a pat na adn a takasa a kinanglan iyan. Kagiya aya inaloy o Allahu Ta'ala, if'alu, galbka niyo so Islam sii ko kalangolangowan iyan, na aya pagampaganay a pamana polaos o Islam a pakatindgn ka na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. So giyangkaya la ilaha na giya. Pakadaan ka so langowan taman, giya i takasa niyan. Pakadaan ka so langowan taman, pagangkatn ka sii ko ginawa ngka so langowan taman. Illallah, so bo so Allahu Ta'ala. La nabiyya ba'da, da dn a pakatalingoma a nabi ko oriyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So aya maana niyan na pakadaan ka mambo so langowan taman a riwas. So langon o pphakatalingoma a oso. Tradisyon a kapagintaw, na pakadaan ka oto langon. Kna o ba san matatago so katagompiya. Sii bo matatago so katagompiya nga sii ko sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadur Rasulullah. Na aya takas a giyangkaya Muhammadur Rasulullah, na so kn, aya takas a giyangkaya Muhammadur Rasulullah, ballighu anni walau ayah. Giya takas iyan. Na palapalaya niyan rktano na iskatn sii sa alongan a maori. Oman i isa rktano na skatn iyan rktano. Manga loks ami nago manga pagari ami, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Palapalaya kano pagipati, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kullukum mas'ulun, nago palapalaya kano ipagisa, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so pagipatn iyo. So aya maana niyan na giya na langon adn a takasan iyan sii rktano. Na skatn iyan rktano ai. Manga loks ami nago manga pagari ami, ino so kinitoron a giyangkaya ayat, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Na aya matitimo giya so Hajjatul Wida, moripori a miyahajji o Nabi sallallahu alaihi wasallam, labi 100,000 a manga sahaba a matitimo sii sa giyangkoto a masa. Na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na domiyapos sii sa Arafah, lomiyangag sii sa langit. Saksi niyo, i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a miyakatarotop ako, i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na oriyan iyan na liyangkaw niyan, liyayas iyan a mata so manga sahaba. Na pitharo iyan a sii ko manga sahaba, saksi niyo, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a miyakatarotop ako. Na so manga sahaba na palapalaya siran dn miway, "Ya Rasulullah, na pisaksian ami a ska na miyakatarotop ka." Na so kinitoron a giyangkaya ayat, "Al-yawm," imanto a masa, gawii, i tig o Allahu Ta'ala, "akmaltu lakum dinakum." Tiyarotop akn rkano so agama niyo. "Wa atmamtu alaykum ni'mati." Nago siyamporna akn rkano, i tig o Allahu Ta'ala, so manga limo akn. So aya maana niyan na so miyaka-500 ragon a kiyapanamokaw o manga taga Persian Empire a tamok, manga taga Romanian Empire, miyakatlo-tlo gawii a kinitabotod iyan sii sa Madinah, so langon taman na miyakasondong sii ko manga sahaba. Giyanan i mala, sabap sa inipromise anan o Allahu Ta'ala, "Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim." Inidiyandi o Allahu Ta'ala ko siran oto a miyamaratiyaya, nago miyamagaman sa amal salih, pakapndato niyan siran, i tig o Allahu Ta'ala, sii ko liyawaw o lopa, sa lagid o kiyapakandato o miyangaona niyan. Lagid o kiyapakandato o miyangaona niyan. Giyanan i limo o Allahu Ta'ala a inibgay niyan sii ko manga sahaba a miyakomplito sii kiran so Islam, miyasamporna so limo o Allahu Ta'ala, "Wa raditu lakumul Islama dina," nago inikasoat akn rkano, i tig o Allahu Ta'ala, so Islam a agama niyo. Giyanan bo i da dn a pamana na okit, lalan a pagokitan o taw a kasosoat o Allahu Ta'ala, makaliyo-liyo sii sa giyangkaya Islam. Na so kinitoron a giyangkaya ayat, na so manga sahaba na miyabayabaya siran. Kiyatokawan iran a miyasamporna kiran. Miyatarotop so Islam. Miyatarotop so Islam. Miyakatarotop so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nago miyasamporna kiran so limo o Allahu Ta'ala. Miyakasondong so langowan o pagtaw, langowan o manga bbgr a manga ingd sii sa giyangkoto a masa, na miyakasondong sii ko manga sahaba, miyakandato siran sii ko liyawaw o lopa, na giyoto i kiyakhalamilami o manga sahaba. Ogaid na so Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, na siyabot iyan. Siyabot iyan a giyangkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saksi niyo, i tig o Nabi, a miyakatarotop ako. Na siyabot o Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Na so Ali radiyallahu ta'ala anhu na miyailay niyan sii sa giyangkoto a masa iran i kakhalamilami. Na da roo a giyangkoto a kaka iran na so Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Na piloba o Ali radiyallahu ta'ala anhu na miyailay niyan sii ko roo. Pnggoraok so Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Hay, tig iyan, kaka ko lay, na ino ka inipnggoraok? Ba ngka, tig iyan, da maneg a giyangkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, miyakomplito rktano so Islam. Miyasamporna so limo o Allahu Ta'ala. Inikasoat rktano o Allahu Ta'ala so Islam. Na aya simbag o Abu Bakar sii ko Ali. Hay Ali, ba ngka, tig iyan, di ka, ba ngka, tig iyan, da sabota a giyangkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waraan a tig iyan o sosogoon a anda i katarotopan iyan, kapasadan iyan sii sa giyangkoto a isosogoon, na pmbalingan skaniyan sii ko somosogoon. Siyabot o Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ngganatan siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngganatan siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masa a giyoto di kapangongodas. Kapangongodasan o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko manga sahaba. Ino so manga sahaba, sii dn ko masa a kiyawapat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, manga loks ami nago manga pagari ami, apiya so Umar radiyallahu ta'ala anhu, na miyabindas iyan a giyangkoto a podang iyan, sa tharoon iyan a so Muhammad, so so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyatay skaniyan, miyawapat skaniyan, na pakatlayoon ko, i tig o Umar radiyallahu ta'ala anhu, a olo niyan, biyabangan so manga sahabat sii sa giyangkoto a masa. Kiyawapat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino oto manga loks ami nago manga pagari ami? Sabap sa kaangkat so rahmatan lil alamin. Limo sii ko langon o manga kaadn. Limo sii rktano. Mapiya pn so manga kapir na limo kiran so Nabi sallallahu alaihi wasallam. So langon o kaadn, taman sii ko manga pagkayokayowan, taman sii ko manga soda sii ko kalodan, rahmatan lil alamin. Limo kiran so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Ngganatan siran o rahmatan lil alamin. Kaangkat so rahmat sii sa giyangkaya liyawaw o lopa. Manga loks ami nago manga pagari ami, giyoto i minigorang ko Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu na kiyatokawan o manga sahaba a ngganat so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyatarotop so sogoan. Nago miyakomplito niyan so sogoan o Allahu Ta'ala na karina sa pmbalingan so Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ino so manga sahaba na sii dn sa giyangkoto a kiyatharoon o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ballighu anni walaw ayah." Panampayin ako, tig o Nabi, apiya isa-isa ka ayat, apiya aya bo a morais ka. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. So langowan o bantogan na rk o Allahu Ta'ala. Rabbil Alamin, Kadnan o langowan o kaadn. Ar-Rahmanir Rahim, masalinggagaw a makalimoon. Maliki yawmiddin, dato sii sa giyangkaya doniya, dato pn sii sa alongan a maori. Iyyaka na'budu, ska bo i pzimbaan ami. Wa iyyaka nasta'in, nago ska bo i pangnian ami sa tabang. Ihdinas siratal mustaqim, gonanawa kami ka sii ko lalan a makaontol. Manga loks ami nago manga pagari ami, katawan o manga sahaba a kaadn so man a fitna ko oriyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabap sa kaangkat a giyangkoto a pamana, kaangkat a giyangkoto a rahmat. Kaangkat a giyangkoto a rahmat na pakatindg so man a fitna. Giya i na pamana ba piya isa-isa ka ayat na patot sii ko Muslim a giya i na kanggalbkan iyan sii sa giyangkaya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabap sa giya a giyangkaya umat ino da a sogoon o Allahu Ta'ala a Nabi ko oriyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabap sa so galbk, miyapadng so manga nabi a sogoon o Allahu Ta'ala. Ogaid na so galbk o manga nabi na da ini mapadng, manga loks ami nago manga pagari ami. Sabap sa aya miyakaoto sii sa giyangkaya panagontaman o manga nabi na giyangkaya umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na giya i na amanat ai, amanat ai. Ino so manga sahaba na sii dn ko kiyaaloya sii o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ballighu anni walaw ayah." Na kadaklan sii ko manga sahaba da makaoda sii ki karoma niyan, da makaoda sii ko manga wata iyan, da dn a pamana sadn sa kasasangoran iran. Giyoto i miyaadn a panagontaman nago mujahada sii ko manga sahaba a giyangkoto a pamana na kiyatokawan iran a giyangkaya galbk na sii kiran iniganat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na apiya pn sii ko manga bai kiran, manga loks ami nago manga pagari ami, na kiyatagoan pn sa awid a akal. Kiyatagoan sa awid a akal nago panagontaman. Adn a sakataw a bai a pat kataw a wata iyan na sii sa giyangkoto a kapmbonoay, mapita na pmbonoay siran sa lalan sii ko Allahu Ta'ala. Pndalan siran sa tomowan na tinimo iyan so pat kataw a manga wata iyan na pginsaratan iyan siran. Pginsaratan iyan siran. Hay manga wata ko lay, mapita a tig iyan na pthidawa ta. Na sii tano na tig iyan makatona sii sa alongan a maori. Sabap sa siyabot a giyangkoto a sakataw a sahabi a pd skaniyan a kiyatastanggoman sii sa giyangkaya agama. Kna o ba oto kada a ranon nago gagaw sa kambabawata. Ka sabap sa awid a akal iran nago panagontaman iran sii sa giyangkaya agama. Na sii ran dn inibgay sa koda kabaya o Allahu Ta'ala so manga wata iran. Na ininsaratan iyan siran, hay manga wata ko lay, na mapita na anda dn i kasokayaw o kathidawa na aya dn a pangnin akn rkano na sii kano dn matago sii sa lo ka maidan. Panamarin iyo dn i andamanaya i kaprang iyo sa lalan sii ko Allahu Ta'ala, ka sii tano dn makatotona sii sa alongan a maori. Apiya so manga bai kiran na kiyatagoan sa gagat a rarb sii sa giyangkaya agama. Ino so Nabi na poon ko kawawata iron, taman ko kiyapakala iyan a kiyakasadiyan a mangoda, taman ko kiyapakala iyan, taman ko kiyawapat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya inipagintaw niyan na gagat a rarb, nago awid a akal karomasayan sii sa giyangkaya ummat. Karomasayan sii sa giyangkaya ummat. Dowa olan a da pn kimbawataan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, na miyawapat so ama iyan a so Abdullah. Miyakaisa na di nggitagita so Nabi ko kawawatay ron ago so manga ginawai niyan. Na pkailay niyan a so manga wata. Na pakaoma on so manga loks iyan. Na so Nabi na da a ba niyan kailay a pakaoma on a ama iyan. Na somiyong sii ki ina iyan, hay ina ko lay, na anda so ama akn? Anda, tig iyan, so ama akn? Na so Aminah radiyallahu ta'ala anha, na tig iyan a hay wata ko lay, na paninimo ka. Paninimo ka, tig iyan. Na miyaninimo so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na sii sa giyangkoto a kaplalakaw iran pagltan a Makkah ago giya Madinah, na titindgn kagiya o makaoma siran sii ko koba o Abdullah a ama o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hay, tig iyan, wata ko lay, na giyangkaya kobor a, tig iyan, na giya so koba, tig iyan, i ama ka. Na sii ko kiyatokawi ron o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya miyatharo iyan na miyaoma so masa, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyaoma so masa a di ako pkatalo a ama. Sii pn ko kaito o Nabi na awid a akal. Karomasay ko minipagintaw niyan. Miyaoma, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so masa a di ako pkatalo a ama. Da a ba akn, tig o Nabi, katalo a ama. Miyailo so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na sii ko kiyambadngan iran sii sa Makkah, miyagdam pman o ina iyan a kasakit skaniyan. Na aya bo miyatharo o Nabi sii sa giyangkoto a kapkasakit o ina iyan. Hay ina ko lay, na di ako ngka, tig iyan, ganati. Ina ko lay, na di ako ngka, tig iyan, ganati. Gay na sii ko kiyawapat o ina iyan, so Nabi na pakagoraw. Miyaoma pman a, tig iyan, masa ini a, tig iyan, di ako pkatalo a ina. Masa ini a, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a da a ba akn kataloan a ina. Na sii pman ko kiyapakala o Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya galbk iyan na kapangayam sa kambing. Miyangatetepi a witan o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii sa giyangkoto a di niyan di kapamampang sii sa giyangkoto a manga palaw sii sa Makkah, di niyan di kapamagonongi sii ko manga kambing iyan. Masa pn a da sinilas o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya bo pkhan iyan na salad a roti. Igira ko man a sapotol a roti a pkhan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di katarotopan sa, da katarotopi sa torog, da katarotopi sa kakan so na mapiya a pangnngkn so Nabi sallallahu alaihi wasallam, da katarotopi sa mapiya a nditarn so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sii ko kawawata iyan, miyagintaw skaniyan a wata a ilo. Langon a karomasay na inilagaday o kapagintaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na sii ko kiyapakala o Nabi. Kiyapakala o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyabaloy pman a rasul so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sii sa giyangkaya kinitoron a giyangkaya ayat, mimbalingan so Nabi sii sa walay. Miyailay o karoma niyan a so Khadijatul Kubra. Na tiyangoban iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam ko kiyaiga iyan. Miyailay o Allahu Ta'ala a giyangkoto a baloy mikolong so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Magaan so magaan na miyakaoma so Jibril alayhis salatu wassalam. Miyakaoma so Jibril alayhis salam sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal muddaththir, hay Nabi a kokolog, qum, tindg ka, fa anzir, pamakaitiyar ka, wa rabbaka fakabbir, nago slaslaan ka so Kadnan ka. Sii ko kinitoron a giyangkaya ayat, na aya bo a miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko karoma niyan a Khadijatul Kubra. Imanto a tig iyan, hay karoma ko, na lolonang ka, tig iyan, so igaan akn, ka imanto a tig iyan na masa a da dn a kalk. Qum, tindg ka, tig o Allah. Na sii dn ko kinitoron a giyangkaya ayat na miyatangkd sa ginawa o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino aya miyatharo iyan sii ko karoma niyan a Khadijatul Kubra, lolonang ka so igaan akn, ka imanto a tig iyan na masa a da dn a kalk. Masa ini a tig iyan a da dn a kalk. Na inpoonan so gagat a rarb, inpoonan so awid akal, inpoonan so mujahada, aya gagat a rarb o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na da a sakataw a ummat a ba di mamuslim. Aya gagat a rarb, aya awid akal o Nabi na andamanaya i kabaton sa kababawan a giyangkaya ummat iyan. Ya ayyuhan nas, piyakalangkap o Nabi sallallahu alaihi wasallam, inni rasulullahi ilaikum jami'an. Langon langkap so kababaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na giyoto i pipoonan o Nabi sallallahu alaihi wasallam so galebek iyan. House to house a kiyasomay niyan sii ko manga taw sii sa Makkah, taman sa ba iran den riyobak so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Poon ko kababata iran na taman sii ko kapmamangoda niyan, taman sii ko kiyapakalayo iyan, na taman den sa kiyawapat iyan, na palaya den awidakan sii sa giyangkaya ummat. Palaya den awidakan sii sa giyangkaya ummat. Aw manga loks ami nago manga pagari ami, ay taman a miyaden rktano a gaget a rarb sii sa giyangkaya agama, panagontaman sii sa giyangkaya agama, galebek a minipaged rktano o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So manga sahaba, na sii siran piyangapopotaan sa olo. Miyamakaragina sii manga rogo iran sii sa giyangkaya agama. Miyabalo so manga bai sii kiran. Miyaino so manga wata sii kiran. Minianggan iran so tamok iran sii sa giyangkaya agama. Sabap ko sa kiyasabota iran sa giyangkaya pman a galebek na sii kiran inipagamanat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imanto na sktano i kapapantagan a amanat, piyagamanatan sii sa giyangkaya agama. Na aya den a kinanglan rktano manga loks ami nago manga pagari ami na katagoan sa awidakan nago panagontaman sii sa giyangkaya galebek o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino so Umar radiyallahu ta'ala anhu na so kinitoron a giyangkaya ayat, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Khaira ummah a inaloy o Nabi, inaloy o Umar radiyallahu ta'ala anhu na takhsis iya para sii rkami bo a manga sahaba. Ogaid i tig o Umar na sa manga taw a tondogn iran so galebek ami. I tig o Umar radiyallahu ta'ala anhu na miyakasold siran sii sa giyangkaya khaira ummah. Na o kabaya tano a makasold tano sii sa giyangkaya khaira ummah, na aya den a kinanglan sii rktano na makadeg tano a giyangkaya pasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na antonaa i kakadega tano ron? Ikadowa na sktano na empleyado tano. Sktano na abid, oripen so Allahu Ta'ala na ma'bud, na aya sogoan rktano o Allahu Ta'ala, "Wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi." Sa taw a lomiyo poon sii ko walay niyan, transfer sii ko Allahu Ta'ala, paganad iyan a giyangkaya iman, pakapeger iyan a giyangkaya pman na nem a foundation a giyangkaya iman, ka aden makapeger sii rkaniyan, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, nago imbegay niyan so takas a giyangkaya pman, imbegay niyan so takas a giyangkaya pman a la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, na giyoto i sabap manga loks ami nago manga pagari ami, o roo na kapantagan a kapatay, tig o Allahu Ta'ala na miyambegay niyan so mana a balas. Ino so manga sahaba, so manga sahaba, manga loks ami nago manga pagari ami, na da iran ilaya so takas a sii ko manga ginawa iran. Ka aya inilay iran na antonaa i takas o agama. Aya takas o agama na ipagangkan so tamok, na imbegay iran so tamok iran sa lalan sii ko Allahu Ta'ala. Aya takas o agama na khabalo so manga bai, na pngraw oto o manga sahaba. Aya takas a sii ko agama na khaino so manga wata, na imbegay oto o manga sahaba. Aya takas a sii ko agama, manga loks ami nago manga pagari ami, na ipraga so ni'ma, na imbegay oto o manga sahaba, manga loks ami nago manga pagari ami. Kna o ba iran pagiliya na antonaa i takas o manga ginawa iran. So Hanzalah radiyallahu ta'ala anhu, na aya takas iyan sii sa giyangkoto a masa na plkat skaniyan sa kadas. Di khapakay o ba kasambayang, di khapakay o ba kasomold sa masjid, di khapakay o ba kamatiya sa Qur'an a madadalm ka kadas. Ogaid na miyakatalingoma a giyangkoto a takas a sii ko agama. Na aya takas, so takas o Hanzalah, na da niyan oto ilaya ka aya inilay niyan na antonaa i takas o Islam, antonaa i takas o agama. Manga loks ami nago manga pagari ami, na miyalalagoy sa maidan so Hanzalah radiyallahu ta'ala anhu. Da niyan ilaya so takas iyan ka aya inilay niyan na antonaa i takas o Islam. Roo dn miyaprang so Hanzalah radiyallahu ta'ala anhu. So Allahu Ta'ala na aya katharo iyan, "In tansurullah yansurkum." O tabangi niyo so Allahu Ta'ala, tabangi niyo so agama o Allahu Ta'ala. Aya maana niyan na so takas o Islam na aya niyo pakalbin. Yansurkum, na so langowan o takas niyo na solbn o Allahu Ta'ala. Aya takas o Hanzalah na giyangkoto a kaplkat iyan sa kadas. Ogaid na da niyan oto pman a pakalbiya ka aya piyakalbi niyan na so takas a sii ko Islam. Taman sa roo dn miyaprang na da matao sii ko Hanzalah radiyallahu ta'ala anhu ba madadalm a kadas. Na di khapakay a ba ilbng ka da. Daan a karigo. Na so miyamatay sa lalan sii ko Allahu Ta'ala na di dn kinanglan o ba pn marigo. Ogaid na so Hanzalah radiyallahu ta'ala anhu na madadalm skaniyan a kadas na di khapakay o ba skaniyan ilbng. Ka daan on a khakakas a giyangkoto a kadas a mapapadalm. Ogaid na sabap sa giyailay o Allahu Ta'ala a aya piyakadbi niyan na so kabaya o takas o Islam, na so dn so Allahu Ta'ala i mindiyator sa karigo o Anzala radiyallahu ta'ala anhu ka aya dn a romiding on na so dn so manga malaikat. Innal ladhina qalu rabbunallah thumma istaqamu. Sa manga so siran oto a manga taw i tig o Allahu Ta'ala a aya dn a pitharo na aya phoon iran na so Allahu Ta'ala, thumma istaqamu, na go pitomangkadan iran. Aya maana niyan na pitomangkadan iran a giyangkai a galbk na galbk iran, giyangkai a takas a sii ko Islam na pngraw ami. Taman sa roo siran kiyapantagan a, roo siran kapantagan a kapatay, tatanazzalu alayhimul malaika, makatoron kiran so manga malaikat, i tig o Allahu Ta'ala. Na lagid oto, so Anzala radiyallahu ta'ala anhu, na so takasan iyan, na so dn so Allahu Ta'ala i somiyolb on ka rinigo o manga malaikat. Na sii ko kiplbngan on o manga sahaba, na miyailay iran a pmangkap a giyangkoto a ig sii sa giyangkoto a bok sii sa giyangkoto a olo niyan. Na miyamtharo iran oto sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na inipangingiza na so Anzala na sii ko kiyaganat iyan sa walay na madadalm a kadas. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a aya romin so manga, so dn so manga malaikat i rominigo sii ko Anzala radiyallahu ta'ala anhu. So giya i sabap, manga loks ami nago manga pagari ami, o aya giyangkai a opama na o aya kowaan tano na so takas a sii ko Islam, na so manga takasa tano, so manga takasa tano na so lobn anan o Allahu Ta'ala. Na oman i isa rktano na kabaya iyan a makasold sii ko sorga, giya i miyakalala a takas o kaoyagoyag. A maadn on a giyangkoto a kapakadadaya a kapagintaw go makasold sii ko sorga. Am hasibtum an tadkhulul jannah wa lamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad darra'u wa zulzilu hatta yaqular rasulu wal ladhina ma'ahu mata nasrullah. Opama i tig o Allahu Ta'ala na sold kano sii ko sorga, tatangkdn iyo, tig o Allahu Ta'ala, sold kano sii ko sorga. Am hasibtum an tadkhulul jannah wa lamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. A da rkano pn sagad so lagid o somiyagad sii ko miyangaona niyo. Na antonaa i somiyagad sii ko manga sahaba? Massathumul ba'sa. Miyasogat siran a masikot a kapagintaw. Miyasogat siran a masikot a kapagintaw. Di pmasaan so dagangan iran, nago di siran pmasaan. Initolak siran o sabaad sii ko manga tonganay iran. Riyobak siran, riyadiyong so manga sahaba. Giyoto i kadaklan sii ko manga sahaba. Taman sa adn a khatoon ka a ba niyan bo ikat i opama a ikatan iyan, opama na tiyan iyan sa opama na pipira timan a ator sabap sii sa giyangkoto a kiyasagad iran sa masikot a kapagintaw. Wad darra, nago miyasogat siran a kamargnan a kapagintaw. Miyalatigo so manga sahaba. Kiyabangkawan a piyamalongan iyan. Miyaagad sii ko manga ayaw a disirto. Miyapranag siran. Giyanan i somiyagad sii ko manga sahaba. So giya i manga loks ami nago manga pagari ami, sold kano, i tig o Allah, sii ko sorga, da rkano pn isagad. Sa aya maana niyan na taman sa di ka magogaw, ka nakabana sii ko manga pamintoan o masjid, manga loks ami nago manga pagari ami, da di ngka kagdam so tabang rka o Allah Ta'ala. Taman sa di ka mapanonongka, kagiya i sunnah o manga sahaba. O magdam ka ini a mapanonongka ka sii ko galbk ka, gogaw ka iran, na sunnah o manga sahaba, biyogo siran. Miyapanonongka so manga sahaba, manga loks ami nago manga pagari ami. Na miyambiyangon ka so sunnah o manga sahaba. Massathumul ba'sa wad darra wa zulzilu. Miyaroray a so manga sahaba. So Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, na aya katao iran on, na ba adn a sakit iyan a epilepsy, kna ka onos a kapkhakolak so Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Na giya i kinanglan tano, manga loks ami nago manga pagari ami. Ino aya kinanglan na mariparado tano so manga ginawa tano. Aya kowaan tano na so takas o Islam. Na imanto na giyangkaya katatago tano sii na aya takas o Islam. Na plalakaw tano sa lalan sii ko Allahu Ta'ala. Kna o ba rogo a pakaragirayin. Kna o ba ipaganggan so ngiyawa. Ka aya bo a pakaragirayin, manga loks ami nago manga pagari ami, na giyangkaya ating sa lalan sii ko Allahu Ta'ala. Al-mujahidu man jahada nafsahu. Aya tito a mujahidin, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na so siran oto, aya di ran di mbonoay na so manga baya a ginawa iran. Di ptharoon a jihadun nafs. Na imanto na kinanglan na palapalaya tano dn gominirawa, insha Allah. Na miyog dn man so Allahu Ta'ala. Miyog so Allahu Ta'ala. In tansurullah, o tabangi niyo so agama o Allahu Ta'ala, yansurkum. Tabangan kano o Allahu Ta'ala. Aya bo a pagltan tano ago so tabang o Allahu Ta'ala na aya bo a miyalang on na so opisina ngka, so tinda ngka, so babasok ngka. Giya bo i miyalang sii ko tabang o Allahu Ta'ala. Ala inna nasrallahi qarib. Tandaan, i tig o Allahu Ta'ala, ka so tabang o Allahu Ta'ala na marani. Miyakaranirani rka, anda i kakoon a giyangkaya rnding a opisina, rnding a tinda, rnding a babasoka, rnding a babaya sii ko karoma, rnding a babaya sii ko manga wata, rnding a nganin san a barangay sii sa giyangkaya doniya, yansurkum, tabangan ami skano, i tig o Allahu Ta'ala. Giya i palapalaya tano mriparado. Miyatimotimo tano sii ka aya antap tano na promasay tano sa lalan sii ko Allahu Ta'ala. Takasa sii ko agama imanto na plalakaw tano sa lalan sii ko Allahu Ta'ala. Na pakisorat kano. Ulang-ulang na piyat sa IBC na rata mga pagkakita doon na pamisorat. Amo sa forman sa lokal na otro, inshallah. At mga pagkakita doon na ano yung isurat, inshallah. Bismillah. Yan, tayo na kaya, Maulana.